Luamanga ne maendeleo. Mpango wa RSM13 utekelezi wao ni Anvindin Atumani. Waishilizi watukufu wa RSM13, assalamu alaikum. Marahaba mwakansi hamara ya saya harmu mpango wa hatunu. Mpango ikao si huenda na utaha wananyasi ikao ngwaone mazama mbali na mbali hunulaya Faransani ili rendera hadisi wadzima dasina o rijuwe zila hazi mbali na mbali ikao ngwazifanyao rahunu raiho Komor. Na leo inu ngarjona na uhadisi dasina o wanachama wa Association des Jeunes Franco-Comoriens shama ikao shihunsanya o wanazijana wa homji wa nyuma milima ya Mbwanku wajihunrao hunulaya Faransani. Armema hadisiano ngarjoka ndasine mwana nyasi Rahim ikao wende raisi wa hele chamalinu rihunda na neshwaba hatena shaula hiki Madame Mlinda Mwinyi, Aisha Hatib, Nadia Jamal, Gulamali Jae, Maulida Ali kao wanu wanachama. Shatena ngarjo hadisi ndasina Abderrahman Musa ikao woyi mshangirizi wa hele chamalinu. Salimina mlenje salimina mlenje salimina mlenje salimina mlenje salimina mlenje salimina mlenje Ati unrusa junga Ati unrusa karana njema nruvu. Marhaba wanama makubali rijere hadisi wadzima harmo mpango wa hatunu tikanza ekanga nyinyama kalima makanza myatekeleze vanu kabla hare janjia harmo mnofu wa hadisi ninike bwana rais biyatekeleze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Andani deto shukria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya rumba na shukira Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia ka mndu na shukuria hizo mndu yafanyiliwa kamndu kaja shukuria wote mwanadamu Muislamu change bidiri shukurie maana kartujua ihorala rizalanda hurizala Komori shata siri jundu ngasi Faransa maisha menji ngari yafanyilao Faransa Komori ngartungo bira ngasi hama hulo jenine maana ngari yenshio mahana mahahunu Komori ngartungo dari vitimifumo meli abo hula kartua zakahula domo hatu shari jari juhondo hunu Faransa gebidio rijihondo ushababi no jana rijangali no wana wala watoto ikao ngwazalao Faransa gebideru wa kadri change bidio warenge utamaduni wa Komori ontipia ngebidio woju rijihondo hunu Faransa rijwa ripara wanashe watu no wana hatu kao wazalwa bano hojaru wa kadri uswani harmo msomo ikao msomo rolohu ni rolonga zija ngebidio ontipe harmo kiarabu ne kizungu ngebidio waziju rijihondo ramboka ngebideru fungesha mashino ba karduratia wanahatu na wanashe waturu wa renti wazalwa hono abukabati kiasi kao kwa nojua wendeleo msomo utamaduni wa Komori wajodungo utamaduni wa hezenti mbali na mbali furjari jiruhondo ri grupu ya shama na bange bidora nkadiro wanahatu na wanashe watu kao wazaliwa harumenti ino huendelea utamaduni wa Komori. Maraba mwanama Rahim hema elezo namna ya jawa hoka mdungu hisi zila hazi kao shamashahanyu ngwazifanyao no mjuzani okaya armema hadisi yanu ngarjana ukana majanraru ikao ngarjozi hadisi banu majanraru ikao yabo bien sûr heni majabo shangio ne masuala bali na mbali ikao ngarjola wanayao majahandani ngarjo baike mwananyasi Rahim hasahanjia shangarjo hadisi za habari za husu shamashaha ushino namna shakaansi namna biro ya kaansi na zila hazi mbali na mbali kao zifanya kindani sharmesha mashahau shinu alafu elebaki ala vili ngarjonji harmazi la hazi kawe shama ngwazifanyao hunu hazikao ma beneficiaire hawala wandu hutajwa haku eze hazinu hunde manufa eze hazinu ndawala wana chama haunda wala wa Komori wa humji wa nyuma milima ya Mbwanku ikangwa junda honu la Faransani shatena ngarjo hadisi harma elebaki ala vili inu yezahusu zila proje mbali na mbali kao ngamzifanyao iho Komori elebaki alamu iso amadena mnaratendera zambabanu ngarjoenda rahadisi harima eze habari za husu usiku wa kiutamaduni ikao ngojoka hoendelea hunu
Paris harmu mahadisi yanu ngamjo kadamine mwana ma Asadillahi mzee bwana Ben Sheikh Khalid ikawa ndio unisaidi wanu ili rendele ne mahadisi yanu fikiro kaya ngamjo jibiwa nyi ngandikao ngamri dungao makati yanu narinjia harma libaki ala mwandu la husu eshama shanyu shinu shikanti je bwana rais eshama shatu shinu shikanti je hauli ikawa beseti wa heti za ndisambavi sharikanti ho tamaduni wa Shikomori gabidio ritahe wala wanashe watu wazaliwa haruma inti ya Faransa ikao hale wakahonu shakabati mri yako juwa mwanyanya ni wabaha hena mdungu juo kawoi mwanama ya laho mjini nyuma milima abaho nti pia rawashira wa ume sangwa jula nao haruma asibabu desha mashinu deheli hutajie handani. Nam unonesa yabo yonde objectif ya hesha mashanyu haunde but aloha ya shimanga ya hesha mashanyu sha owana chama biro ya hanyu kantije biro ya hatu hamadele kestio wa lonesa yabo kanti hawanduwane manari kanti ha presida na secrétaire na trésorier ni mtunda jiwa he biro yu deheli rakant marhaba mwanama fikirika kangapo mwananyasi wasaya anzo yarenge umrongo na tsione nziro ngujwa unjia rekahono kara isi hadiwaza na makalima kaja tekeleza ngujwa unjia mwananyasi gulamali hakanza njeze mbabi armaizo rais ya tekeleza bano vo maraba menchini hadani beshwa raisi hazitendeza yao sha tijanza tena ni mbesheli ni marhaba ni wananyasi kamfanya ye déplacement rangu Marseille hata hono Paris ili mje mfanye hazi pada mwana hamadainu mshangirie o mwadilosoni wa ho wanansi wa Komori walonhunu walongazija iyo muhimu funvu muhimu halisi yabo he upando wonga rjombeshele marhaba rasirlo banu rarotso banu kadwa bilinga mjomonje Zimbabwe bwana raisi husu mkonsi wa hatu madana mna hazamba yabo bese madzinanga yabo ya he biro namna ya kanti monsieur le président haji présenter yabo Rahim ngabo secrétaire général ikao le manam hatu Binur ngabo trésorier monsieur Seraji et puis contrôleur mwananya Sidahalani donc yo de biro ikao yikanti kimshinzi ou shughuli les zenongo administratif za association ikao hau précise ipangi harangu mwaka wa 2011 yabo une association ilo jeune haku sha garjodo zeno soniho ambeseri shidiri fanya ngayozi chonchashi no bese batkanzane chez Zimbabwe et puis ni préciser tena kana yo muhimu et objectif numéro 1 dizo doka wanroke wadzima wanruwa julane mana rijihundu par constat kana wakaujulana dasika uranguha hula rijahunu wandu ha Zimbabwe shawala wazalo hunu watiti kwa jaka ujulana déjà entre eux fatuze sisio kari waju donc abaka barrière ikao ika yabo karjaka ushidara yona shaika muhimu hasibabu de démarche ino ikao wananashi wanda fikira ngaro bashira marhaba rishidi hasibabu de association hiyo waskwaleo ngarjoshi darambe ngasi harumwa une centaine de jeunes wanyuma milima ikao ngarijula nao habari au jour le jour sushi darifanya mabunjidio rionana ramba ezi madeleo za kihatu même juste de tukari tsabuhe hao wandua wafanya échange donc bese yo de muhimu par rapport à question mojisa ya marhaba mwanama Gulam hema elezo namna jao yabo president insiste banu husema lezi ndondo yakaya muhingoni mweze falsafa muhingoni mweze objectif za hanyu haku za heshama ndukaya mshidemo encadre wala wanazijana washindwa hunda na malezi ibe malezi ile namna muyaonao ngamu yaonao je bongarjo unika mtata hatu madame mlinda mwenye namna malezi yaona leo ngo yaona je malezi ya hoana namna yaona leo marhaba menji assalamu alaikum salamu sero wana hangu sha motaswari ngamjojwa wira ibongea hapo sisi malezi ya hatu raju kusudia wana wa Shikomori mahsusan ndo wana rawaza bontichubano parce que hamuhimu ngarjwa kayensi yonsi ni banga havusha ke obligeri bakisheniyo ngabo wana hatu heheli yensi ya pangi hane heli ya ibalia makusudio ya hatu rijo omba rikena makusudio ya hali inu
baima kusudio anu enkare ndo kanayo o wana wanu na hoenda hoso nirenda woyiho wajojeleza au no wa shinda wo wejeleza na wasa watu shinda wajeleza na hoenda ekawe ndo wona wananyawo neze fikra zinu wajo shinda watekeleze wajitekeleze watowengo wo ya shetani hozungoni hawo na kontijo bano ani washinde wanjie haruma artikli hamada yinu ribahatishe ho wanarawa za kontijo bano Mwenyezi Mungu jojelia risaidie nana nyipanyo nyimwasiha ezinu mnditekelezizeu haurenga fumfuno wana wanu bari joji bwa halisi surtunda si wazaze razayo wana kontijo bano emaleziano rijoshinda riyatekeleze hosoni mwa wana wanu banga mjoka bainge mimi hodahoni hangu tikanti tileze mwana shabonze holi hoshetoni ngebonze ngurando gushindwa hamzayini halafu ya joda honi katushia zila na mwambia shange na alama elezo yokabanu mtata hangu bapa nungu na mbogose kweli bapa nungu na mbogose ndabo shaya ndabo nze hadungu uwanzani wahe na alama kope makopini halafu nguduazo zila na mwambia zoda honi haranjia haruma nzia ikawoti ndahulari liyo kwezi wenge hapo yonde kalima ya hangu na jo kusudia haini mwana na siwadzaze raza yo wana bontijubano rinjie haruma eshamashino au rinjie haruma zinrongo zino uwana wanu Mwenyezi Mungu awasalitishe ni dini ya Kiislamu ya tumoti ni malezi yake hatu mbili ne haina nrongo njema jazinu wadozi wona bekangu aziwonawo dabo wajo shinda waonese ukabanu kole mtazangu katsona bandrabu au katsona bandro kwekawo kajaladhimu shekangu wono nguishiyo gukonti daino wanizonra boyenda ulikole kaende kopinenda anza mwabeja ngutumba bakashe sinunza zangu ana bakazi nkazirendo awengo ino kethalwa au modo unukawendwa au inuti binadamu yake hatu sonde zangu kwezi afikiri kama mwana Sadillah mzee bwana mjukao yudunga ndondo za habari za kusema lezi ya hoana hakanza ya rengefumvu harma maja hiyo au harma maja kao haishia bano maraba menji mwana madhimu tijibi wambavi watsuni karibisa ramazi ompango unu nikebazima nawe shati kanzambo seni wajihe suala baikora hamtu jwa mdhukuru ndovi vanu shamtu ngabia suala labda ngabo mzima ujuijibu tikanzani juwe upande namna ikao madamu mlinda hazambandro pande wa Himalezi manasi sindria ngari shukuri yao shati kanza ni juu eba wana wa Komor ikao ndo wazala Komor wa Sullivan no wana ikao ndo wazala vanu eba mshindi mfanya taratibu hata wandu wao ila kulturi wa mdungano ngwendao na mnanjema ikao ngwajinga mjifereshao holi horanzi 2011 hata mpaka leo ni mshindi mpasa taratibu ya muunganyo mwema harmoa na walovanu nwangu hakomori wa hajani nsuje kama ulidanga wana yo assalamu alaikum maraba menji nywanama manikale suala ikawa de la java sala husu pandunga si toujours pande wa he Malaysia ho wana baski onde hamu ya hatu kabanu fikuru kaze mbio renda bandu zonti pia banunga taho faida ya hensi ya hatu mfikiri donc abo faida ya hensi ya tuyoibakisha ne ndembe wichoka huja banu abasarija garlido auriro eba rabanga mbonga sandwa duhazi shamanga ranzora nkadre shadwa wachuka ujaba wachuka kamunga abenze mukajirende warende jizende wa juice komore kamunga abenze donc nabo kan hojuisi wangela dmu ijuswani wanadamu donc abo wanadamu kwa wasomo waundu malezi yakindahu yakikomori na bien sûr yakimfaransa parce que ekadi yakikomori ba kana mana sirizo la komori no ngo kajasha abo bese kawa balostarabu ahunu no wakingazija bese ngajuendelea donc ala par rapport nesu alamwe kawdo mauzisa randi 2011 tanaba hanga si 2015 donc abamjoka wati mahaminji ngamjua ukanga senti nyibanga wa madeni mamangu wala azileza ngabo natija ya mwando da hizo doka rija hunu kweli karja kabati mta kujamanya na abo una kamjodo na dunga mina hoja hunu rija banga rujula nao donc sha na elewo kana donc ya malezi deja wana waloho malahoni ula wamzawa weho tumrongoza lewa yani ifo ngojo fufu hata tandia teshi donc abo deja ngasina panzi ula la besemiraru kanga mwazondo donc abo ngojo kabwe haziketi nyausha kamemu ngabo evolution ani ngabo ndongoza badiliha parce que eheli wanashwa watu wakani wananyasi wanaume wanawashe watu wala wazolaban heli wakani heli rijunda waba kamemu ngabo evolution ukumkwa ba ekatside honzane mzima hatsone ngusamba ula tonto hawala mndumu mjini hatu deja na wala hala nona kambola par exemple kama bola gada wala jimra peu importe elewa donc aba zeno ngwezo fikuru kabisa kazite okliokaba garjula nayo yo feda amwado
alafu ye ezavili aparia ya hokanaba hari wajanga rujela nao shadizo umuhimu ngaranzo sharende hata ri hunde natija ya hokanaba nesha mashinu karishidi bada barajula nabano sharishidi rifanye taratibu hena ndongozo nsipia ruhunde wakati ukakanga jushinda ba zonga zijao pia hejitadi hatu na Mwenyezi Mungu ndio kautimiziza shari shinde hunde taratibu ya ukanawa hunde baada ya elimu yao ya kizungu shari hunde waka andi hunde na ndini ya Kiislamu ni la culture ya shikomori hatu ni wadujua deja donc à la fois ngo jode mana ko ngar zidisha ukanga fanu de journée culturelle parce que ndio karu permette rijerdo nana donc kanga ruona nao ngar fanyao ngarao ngar sinao wada hatu arabu borati hizo pia ile joka tungeza zido tungeza ze integro kabanide origine ya hatu mkomori haimi hawada hatu arabu o heni zadunga yabo donc shabo je kartu fana de journée culturelle zino au kazi na hunda wakati mfomo tirona ane riwani kimelezi kwa johamba ngoza dunga hapo donc ala fuyo fikiri kade mbavina kanza ni lezi upande marhaba menji mwana madhim mina suala la saya na kadanuzi se raisi au nzima vanu yeba eshamashinu ngani nya baadhi ya mazama mathalani mazama ikangwa msaidia unifikira au msaidia uni rekanga hundani rekanga uponze naam ile swala linu nafikiri kama namsho hatu Aisha ndio ujuka ulijibu naam bismillah assalamu alaykum donc harmo wandukawo sishinda pardon rekantsire fikiri sinao hawari apporte de nouvelles idées ngasine une fédération qui s'appelle IFAFE. C'est une association africaine qui réagit un peu partout dans le monde, qui agit dans les problèmes que peuvent rencontrer les femmes en question de droit et de liberté. Donc, il y a un partenariat avec eux pour qu'ils nous aident justement à nous ouvrir d'autres horizons. Et ils nous apportent leurs idées, ce qu'ils ont vécu, puisque nous sommes une jeune association, comme on l'a pu le dire. Et si nous sommes là aujourd'hui, c'est aussi grâce à eux. Et cette journée, en partie, c'est grâce à cette association qui nous a permis, entre autres, d'avoir cette salle. Et nous avons aussi notre frère qui est là en face de vous, qui va vous parler, qui nous accompagne depuis le début. Yende ya shinde ya bahe ya réaccompagner, ya organiser zendongozinu pia sinaye. Et il nous apporte sa lumière et son expérience. Donc, je lui passerai peut-être le micro afin qu'il puisse vous expliquer davantage. Sinon, par rapport à la question Yaka juste avant, tu dois donner la régissez un petit peu, s'il vous plaît. Harmoise Faïda déjà razihonda en tant que chama depuis le Lovadzima. Riboua en parallèle, Harmoise Jeunesse en Bankouine, Riboua Mnachama que par Nurunjema, Mnachama Okumbi qui concerne donc les femmes. Rijare Djihonru, dès le début, au Kahenen Rongozo Tchokan et le commencement, on était 15 personnes. Aujourd'hui, alhamdulillah, les 600 personnes. Donc, il y a déjà quand même un bon pas depuis 3 ans. Donc, alhamdulillah, havuru, wananyasi, wanyumamilima, wanashi watu na waorazai, alhamdulillah. Donc, généralement, ibitiyo, heni wananyasi ya lolao, hokaru wanokana, sonti pia, on a notre vie, cha, entre guillemets, on peut commencer via à partir du moment où il ou elle est marié. Donc rjar cible na yemna shama huo kahene mwananyasi ya jokonjia harumesha rasha Mwenyezi Mungu kamgwa benze ngarja humtole ya cotisation et kango fanya mashuli kakatufanya mashughuli sha on est parmi et kango fanya mashuli ngarjo hula sare rendera ramshangirie et kakatufanya mashuli sha dans tous les kangar msangao le bukula hahere ka hono reka komore donc ruhundu ngo zinji harumemna shama wanurunjima huo alhamdulillah hoka ze faida tsena shangar wanao kaheni mwananyasi alona exercice par exemple ya tuele washa ngujoni para hangujo para fulani parce que ngujoka fulani il a une telle maîtrise en français ou en mathématiques donc rifanyem na échanger huo donc on sait aujourd'hui que s'il y a des élèves qui ont des difficultés à tel niveau alhamdulillah ngwari parao alors qu'il y a 3 ans de cela moi-même tikahishe madzinaka wa igula wa maulida shakarja koljilana on a aussi d'autres choses aussi qui sont formidables puisque j'ai eu aussi l'occasion d'avoir des jeunes et quand tu dois communiquer avec leurs parents aussi qui nous ont appelé qui disent s'il te plaît Aïcha est-ce que tu peux parler à ma mère ou est-ce que tu peux lui dire telle chose parce que je me suis engueulée avec elle. Ça ce sont des rapports que nous avons gagnés et je pense que c'est le plus beau
qu'on aurait pu faire. Et même si demain, ma pesa, avant tout, c'est pas ce qui fait le bonheur. Et aujourd'hui, et c'est un grand pas. Et donc, Inch'Allah, pour la suite, nous souhaitons faire davantage. Donc, je pense passer le micro au monsieur qui va se présenter et nous dire. Naam, marhaba madam Shohatu Aisha, hemaelezo namna ya haja au kaya mrungu rambuo zila hazi kao ngamzifanyao nano wananyu kao watende wa rongo abanu hazika onga zinjao harmala malezi au kao yeleza yabo za husu ila encadrement ikanga mfanyao usomwana shewanyu kao ngwatabi hao harmwa mva fulani harmwa msomo shanyu jo wasaidia uvumbwa yabo za husu ula mtsanganyo hanyu ndanyo andwa she ilimsaidilane ilim kama nanyanyi hajiliwani ni furaha ngulolwa au furaha itoka yonsi shamwende mwamjue habari yo pia yonge njia wa harmazi la hazi za heshama urone sabanu zila partenaria ila zila hazi kaonga mzifanyao ndani ya za mamandro jina uvumbua inu ifafeka au linukungumanyo la Tanganya association za helibara la Afrika kaonga mfanyao hazi ndani ya osha uvumbua tena ya ARCBF ya heo mwananyasi ikao mwananyasi Abderrahman Musa ikaonge banu ngurepresente shamaisho shamashaho mji wa banda maji Laitsandraya ikaonge banu ikaongo jojwa urengafu mvubaye ila yaonese baba hizi la hazi kao yofanya daina nyi hadaina shama shahanyushinu ikaonga Tanganyika madaina mnaratenera zamba banu wanazijana wa homji wa nyuma milima ya Mbwanku ya mwanama Abderrahman Musa harmazi nuzamba banu se partenariat likanza utekeleze mbavi zila hazi namna kao wasaidia namna chi. Assalamu alaikum. Marhaba mwanama watimdini ngamfikira mainsi handaniro wana nao hodahoni hunu ili ujarambe hadisi za machama wange kangarambo hadisi za machama heni wakati ya woda woko ngujuka yanga mipo hali yabo. Donc sijibiwa hali sisha kabla nejajibu suala ya haho hiyo amjo jibu suala ya he asadila ya ipoze upande wa he ndini oana riwazao hunu ekarishindel triambeza ndongonzi yani ili ya waramene haruma ila culture ya kihatu wange kale wenu shamashinu waja wa solicite ani la msaada wangu ndavuko waniwono kaya mimi mlikaonga mission le terrain ngamfanyo ndongo zinji wangone experience yangu navo kejelazimu nzambe shao nge avwanu seleso alanga mzambo donc wanambia ukayangona journée donc wajohanza rifanya hazi vazima donc hadisi ndongo zinji ikaonga joko bidel zitenziani usweshe mashinu ushende usoni umuhimu dokaru waswili wala lesuala la sadillah yaluzisa banu alishindera nkadre wala wana ikaunga rwazao hunu wajihunde ngo wakomor hamade heli mlinda ya Zambao wajihunde ukango wakomor wasome ila dini ya hatu non seulement ça wahunde faida ya hila culture ani sisi lona mbavi wa transmettre mbavi loni yonge le daholino surtout ndabano rakansi banu linu maudu miufanya shio sha Kiislamu banu sinulo koza la mer ikao rizirenge maudu ngamina wana banu watimu dans le cinquantaine wajovanu waje wasome Kiislamu ngasina mafundi watano ikao ngwankadro wana wao walokurasani na hizo donc ili wasome ila dini ya Kiislamu parce que hiyo ngenjao haruma ila culture ya Kikomoro ya kihatu si sirjuha rendo shioni ranzi risomo ila dini wakati ula rende hobangweni tena risomo na ila culture donc baada ya isho tena shabunga mina tena sali ziloho dingoniho ikautini kiwazo na la mer ha projet na monte tena na onesokanga mwanzo ni someso wana ila culture ya kihatu donc ngamina wandu ikao hoja wankadro watoto wao haufanya mizino ya Shikomoro ono haufanya hale na hadisi parce que rono kaya owana hatu kwa surungu wa Shikomoro huno mndu mwambie mwana kaya barzahusha katsu jibu pourquoi parce que yekatsu ani ngono kaila lugha ya mafiti alafu rijuzi sa ukaya engarju fanyaje hato wana wanu wajueshi la shingazija parce que leo yo muhimu kama mwana simbali haenda Komori haono mbaya haya mndongoza ielewe hizo ya mwambiao
bengwa kana ujwa humjibu shahelewo kamba kajandea shana boka barzahusha na yoke na huja vatinukari msomola mwana. Donc riboise atelier hizo mifanya tout le premier et le dernier et le premier samedi du mois. Arma sali ambao sal karno amina wandikao ngwarankadre mungul mwao fundi benjadi ko mumje mwa harmansinu yambanku. Donc mimi mdikao mi ouvert mi fanya hazi da mineza association pia ene mdikao ngujo shinda nsedi mehenda timu halilo mhono ili aja nsedi. Donc fundi benjadi wo c'est un anthropologue en même temps ye sociologue yaje encadre wana wa opande yaje ushinda ba ngamina Ibrahim Barwani kawo docteur en anthropologie yahuja yabo ili ajiaone sembabi ila tarehe ya shihatu uambiaze hale nezi hadisi nezi. Donc ekayang mufurahia lise harmaza tele hizo usikwa mjo mparani mja mwishio watoto wao hilo warongo wao shekango ishio mana yazalwa hunu ngena 4 ans hakansi ngwambo halendrabo mwambi wakashindana ejo shindana mroni bade jonekeza hatsena haifasiri shizungu hamba le compte était mensonge ani mrungwele wakaya emwana ikaenda mlo kaya ahunguzi sokaya mensonge shendi ndrabo yawe kama udu hede komolo hambo ke mutu ina ndrabo ngujojoka hemrola na biokaya ani ngaranzoro bino pande uo ilirwa someshila shingazija vatsina ukaya ani waonukaya wa force wasomeshila shingazija ngabwe majimbo kao ya transiani majimbo ikao ya educative si jimbo ikao hamada anu ya hezora dionga muhanzo ngonanzo ndini yayo ya hoandwa duhazi shamoto ngebido ya heze kitoto baheka ya huishia watoto ngwa heza ngaminamina artisti tsuo hadoka hale odwandu wadori si usahale wakati na kamoto timparsa hunu timwambio kanga nzoje umsedie paske wananga odwana hatu anikubalia haja ngaranka kadre watoto wao ngarehezwe majimbo ya hale upara nordini msilie wana hajabo ngaranka kadre watoto wao baheka huishia watoto ngwa hezao handani waheza lamha juha usiku isa urambuha ani awe mwanangu juzi so ifasira wendi hao nisoka ya lamha abo ngono abo réveille-toi ani shabu maude kamba bahe ya mambo kala lamha ngujelewa kalindala jimbo linanalishia yawe mwana ikahari joda honi engujo ajado heza ula mnajimbo shabala ngufanya betiz na bala yeye ngutorongwa shingazija ikatsunjirande kontuka ngula ngushingazija. Donc yode zetarte burafanya ideli somese wana eshikomor sibahitsena wasomeishi ila dini hatu parce rono kaya edini uyo ketsutoshiza omala lohunu yankadro watoto wanu parce kaya mrondeo shioni hamlo kaya kamru hahibio haramu na endeni jao hajahunu tena ngasina jimbo harmaye culture ngambo kaya wijina ndabo dhulumana upwari uyenga dini ya usilamu bomana tsinjema ani ngono kaya hate majimbo ngaharamisha ukamratsi hibe mratsi ngono. Donc abunge na mpado mbili ikawo zimzingara ani hula Mwenyezi Mungu haraza ambaka mratsi hibe hunu tija hunu ngamuhezo hunu wakomoletse na mratsi hibe. Donc yabo yode manara mboka edini yo Mungu mwa ila culture shikomo kanojwa hiransi lazime kanga tusomesa wana watenda usome edini ransi ngese larwa some culture yode mbabi na kanzanabe ngamidaminesha mashinu ngarufanywa zinji wajawana mbie projet hao siwambie mbabi njo ushirani fanya remonter projet upande wa logistique upande wa heze expo na hizo. Donc si waonesa ukaya mbabi wa mjoshinda ni renge no zendongozi waswili parce que yode namna ndutsoba namhono no wa mdan solicite wo mrohangu halisi parce que mihu mwana wakati mwinjiri hanirande service harumesha mashahangu bangu. Donc c'est vice versa à la fois wa conseiller tena waje wa ingarie et collectif du Val-de-Marne parce que mimi des coordinateurs wa collectif des associations comoriennes du Val-de-Marne
umuhimu do kando do mutualiser les actions et quand il s'agit des Comores ngaboze projet za miji zinu c'est bien vuzifanyishi hao ya miji ya tuende usoni shama udu ngarzo karamene ya ufanya haziba zima uhuswe Comore kamili donc ngarfanyoza zizo wanikubalia ye donc si sasa annoncer arriver hao harme collectif donc ngarwalindao wache jarike wazima haudofanya hazi na kusaidiana harme mazama marhaba. Kabla mwanama mzimu jarenga mrongondo toshukuria Wanyasi Abderrahman ukana warimja kaujwa kaimuheza jitse na ukawisha namna ezo yakabala ka mraka bujibi hali salis ama inu ndongonku harmai Komori ndo mada wanu ikawa ngwaona hamu ya Komori hata leo daraja hamadiyo labda ngawasa watoka ujua zango hizo shamdani hapa sawa wanunga jua wenji ili hubeha ili huja tomsanda hapa mwanama mzimu. RCM13, la voix d'une diaspora toujours présente. Naam. Maraba mwanama Sadillah maraba wanama namna maelezo heli ajao risari la wa harmale baki ala mwando la husu shila shame namna mwakanzi zila projet kaunga mzifanya hunu ya porsarelewa zila hazi bali na bali kaunga mzifanya hunu Faransa hapa sasa sikanzari nje harmwa eli baki ala vili la ho mpango hatu hadi Simbabi zila hazi ikaonga mzifanyao walo Komori kwa mjoka emazama ya diaspora menji yalo hunu shabonga una hazi kawo uzifanya haukusudia wala wandu walo Komori hazi ndeni ndizo mzifanyao msaidia hazikaonga zikusudia wala nanyanyi kao ngwa Komori Afrika president kanza ya Rongowe la furjernike mwanamsho atu Aisha ya NJS ise harmo pandugo ngarendelao hazizi njizi tonchashi zilo masiwane ba ngarendao nolekezaze likoli manazo desatende o wandu wasome manakeno kirimri ambe katonda shioni na balanga bolikoli au kabati likoli na amonzune de likoli rende no fanya hazi tonchashi ba renderi wa halikoli zitonchashi zilo iho rende no fanya biblioteki sharono ka keno kiri mrende harma bibliotek mrende yasome na balaka bati likoli ka mndungondo hatendende hasomoye emra jonda harma bibliotek rende ruono kao ukaya wanashe watu kwa tusoma hasibabu hezemanki za likoli ila bibliotek ramba ngarifanya usharudiri renge rifanya likoli wanashe watu ngwasomao ratasira rajioni nezi hazi kao za dunga yavo banga sinaze projet shuhina jana ikaunga ranzori zifanya shayo arjodezelezo hajuni bien ranzira sira kubalena kai forke vadzima si ma jeunesse nyuma milima évidemment jarji poser question ho ka vadzima fikiri na projet donc avant tout jarji cible harmo domaine éducation parce que jeune égale éducation égale avenir après badara réviser éducation yo ronokana ngasana éducation bili jiheli relezabanu on a notre éducation occidentale qui concerne tout ce qui est l'école et on a aussi notre éducation islamique qui concerne donc les chioni. Alors notre objectif donc a été de sensibiliser les jeunes à s'éduquer et donc dans un premier temps on s'est dit il faut qu'on fasse ou qu'on aménage les écoles aussi bien coraniques que françaises afin que les enfants aient une bonne situation. Après les contacts wala nanyasi watu wa jire groupe Komori wa jaware les okana les écoles sont complètement insalubres que chaque classe a 2 heures de cours et on tourne ça comme ça. On a un projet donc wa bibliothèque, ils ont fait aussi des événements là-bas. Après si ici dans un premier temps rikubala nakana bon tant que ça déjà ihovao alhamdulillah ngobadzima wandisa mna projet bibliothèque woi abona rwangari rifanye mna événement batu rijeritimize bibliothèque. Donc notre première action dès notre fondation en fait a été de profiter d'une occasion de l'association Jumji Omji wa Kamili rinjabo hariabo rifanya mna twarabu à l'issue de ce twarabu donc wandu warenge watimize bibliothèque. Et donc suite à cela voilà, malheureusement, on n'a toujours pas de solution. Donc, on laisse de côté un peu la bibliothèque. On refait d'abord les écoles où on les aménage.
et ensuite on pourra terminer la bibliothèque. Et c'est justement là toute la question, parce que ces projets Ranzor et Fanyaba, ça justement, disons, Granzawar et sensibiliser les écoles, aussi bien les aménager, ceux qui sont bien construits, on va dire, on veut bien les aménager, et ensuite, les écoles qui n'ont pas en fait qui n'ont pas de vie, j'ai envie de dire, tout simplement déconstruire, comment je peux dire ça? Ok, d'accord. Pour qu'on refasse de nouvelles écoles et qu'on les aménage afin que les enfants puissent avoir des bons moyens et de bonnes solutions pour apprendre. Je pense que j'ai fait le tour, à moins que Nadia, tu veux rajouter quelque chose? Mwanama Sadillahi kanzao sesuala shati kanza ribaki harma iloranzi rahaneja hunika hazi hamada zinu za hulekeza likoli au surtunde ze likoli na ribaki harma ze likoli ngamfanyo hazida nye serikali yako kamna sojua mtoda mawahe likoli jao batina ka serikali omwe mtsoju wa besoin nganza likoli ngabi hunu nganza salle de classe ngabi nganza hauzinu hazimtsungo ufanya comme ça batina ukaya mji en contact danya ministère de l'éducation mfano kaangwa jua ya kao mjini ilazimu kaangwa jungwa ngwa una shesabu shahoana neze besoin ngwa jua za heze salle de classe ngamfanya hazida nyao haubanu zinu hazimtsungo uzifanya comme ça yo abo marhaba madala suala lo pertinente haku amjeshe besedi jena jawabu hamadena mnadi jua sonti pia habati bi tina ujo habakanda serikali kwa tufanya jitihada zao mujja wasaidia shabisinga rujokana zi projets zinji za development ziko jiri harmonisi hatu habati bi voilà yemiju wo jidebrouiller. Donc c'est serikali effectivement kwa jua maana za sollicitations zifanyishiha ya kana washidi wasaidie zile kodi besi demana kao harma wakati wa mado riese umwe rengezi la place kao ziwa hali le kodi za serikali ikawa bahati wabasainu kaziti class kama mnashioni ya kenti ya some maana disons niveau ya he bâtiment wiyo kabati sécurité kabati tableau banc donc enfin kaiti le kodi. Donc rabakairi umwe rengezi no place joka zino place zikao à l'initiative zibidizi kanza zifanywa lekoli ri wone mna joshida rize aménager malgré les moyens chashika do rilonizo ngujo bariki wazewa hatu wazaza hatu ikawo rishangiria tout le temps wakati rawapara. Donc bese deuxième bivrenda osha serikali tukakwa tujua ngwajua effectivement rifanya ze demande ama ngarona hama bese karitu juan diniri johonda solution hawe serikali wa joshida wa rijibu. Donc yede mana kao ritiazen kabwa mbonzi msijaka na mroko haba fait réessayer voilà kana karido tapala en attendant kao soniho wa rijibu favorablement yo alhamdulillah shabese vanuna muda mshashi mahamidi par exemple omweri jwe kana nashioni yatisome zile razili harma usiku parce que abo ngarijwao catastrophe harma examen na zanongo zijo insabili ngujo décourager parce que quand de l'école 7h à 8h hawata 9h yabunge na wakati mwinji wafanya ndongo za datani na betizi. Donc yao kabati la encadrement ikawo ngebidio yi suivre ila zilano mbidi kawo ngujo kwenda l'école même si yomkinishi haondo alterne kama nende l'école bo trasi bo jioni agent shioni. Donc ils ont pia mécanisme za ukana wandu wa occuper wakati no wana watijuenda harmanoge kao kasu lazimu shayemba minimum lotokari essayer bese vanu na mnuda mshashi rikena classe rambe sita par exemple ikawa ngajo permettre mwana kele koli 7h à midi ebenge ujioni agende le koli ya jujuka henda lijuka da le koli votrasi yende shioni ujioni. Donc au moins yavo ngarjo habari franchise mbapa parce que sinon kabati namna ikao ngarjoshi na region sorti. Donc avant tujo katishidi tijibu au kanga bajoshida ya samahani mwana banzu ni mina swala ikao skandani uzise ndo kaya singarjo kana ze project za hatu ikao zofanyishiha diaspora ujipanga ili uendese miji hatu shawakati wojo njamba biza mharbati harmae wo mji hukaleo mapesa kajashinda yani ya wadilishiwa zile kweli kazi jawa ani wakati diaspora no walohula ujwa wakana umavumulewano
mgesikanza mbose nadia ndo tufika no hasiho na banunge banu nadia jibu swala ino ukaya ebanga bomwelewano mwema baina ya hesha mashinu ne wandu ikangwa ukomori kama mathalan mbihaze mali yeka harmaze nongo. Assalamu alaikum. Oui, ngasina mwelewano mwema na wana nyasi wa Komori. Skore wabo shambani alhamdulillah wo fushinda wafanya. Wao kwangu una besoin mbando nguri para waramyo kanga sina besoin ndongo fulani hamele koli wali wambuka ijo kanjema kara mingi rilekeza ile koli wana kwatu soma tabo honjeza wana mshango na dia dokana effectivement yo ndongo muhimu halisi mana ndongo hisa experience yo de ndongo ka yo tsongeza déjà au niveau de l'association rango ndo tsambaza na mplopa ka ndo shide wa pare ndo bonze c'est de sérieuxité ya mwado ya ho wandu ikaongwa ndile yao zefikira nziani sisi yabo garantir lo niyo dio de sérieuxité hadoka kairi essayer rechange mbavi la mentalité za kihatu des ilombi mana hakika yo sisi ala lonchashi yelo nyangu donc essayer au moins sisi rishideri jorganiser donc waluhula alhamdulillah ngo jofshida warenge image tsena ikawono kasisi ngasi bien organisé abongo jofshida washankeze preuve yakana hen wakati wa resolicite haura wanafikira rashida ra collaborer ya butise wo shida wafanya image wa filmer par exemple wa jawarone sa warre DVD wareno sa kana wala ila mahinu mwabe ha tsainuri fanya hazi fulani donc yabo bese yoda ila wala ngaba transparence entre si sur le hunu na walo yo kaito malani pia franchement yo si wa remercier hako maana yo jitihadika uifanya tout le temps na wakati wa fanya hazi même si karja participer shawajua karjonza rike yao donc wo shida wa filme wa reraza image ebonge au dessus wa joinje za kama nuhu kairiri le harmo etapo fulani donc abo fikiri yo pado kwa wati problem ibanu ezemali zinu ikao nyuzi unjulia ilimwende masaidi eze projet ezinyu malikao zolanda hunu mtsango zinufanya activite nganya mtsango wanyu ka heni mwezi ya mfano nyu tsanga nyu remami wango munu harma structure za kidaula hunu ili wamsaidiani nyu fonctionnaire harmo mvao okamshinde mobiliser mapesa hataende ukanaho wa halikoli yoti mapesa mashashi yonganzo mapesa menji yashinde wa halikoli non swamini ka na concert mjo ifanya unu twarabu au ngoma za utamaduni mjo ifanya ndio kwa ushinda zihuntsanye lefumvula malilo lichinendela la lekeze ewa marhaba abo haruma leswala la nyilo kaondo ma uluzisa arjondano jibu mbabe namna tushinda wabo okwela bonganya haki mjuzi soka kwelize projet kaudo za avungula wanu pia nimne kundi mwono bana bakuli abo finance ngari hundonda hu abonga mjuzi sa okabese ngari sidilo ni soit serikali soit association amanda asi soit ndwani peu importe donc en vrai hamade lira ramwambiani paninu association ko ngio nyanyi ani nyo si wandu wanyimeni donc abonongo hamade zo kaustidilo pour l'instant haka just kartuna ndu ko ngari sidao mapesa ni serikali ni association ani aboda si hawasi dasi hawasi singo jirema donc abo besa fikira nzia association ya fanyishia rifanya tabu honzima ba rifanya twarabu besa mwana mshangu aisha zamba bala donc awe mna reali ramhunda yabo mundu ya tsungeza nzie period atabo awe journée culture jo kaidunga banu de tsabo ya bitu jo kaidungia donc abo sabidro harumwe twarabu hiyo bien sûr bien évidemment kana mtsango sisi rakotanga donc abo baadaye we twarabu shawa kumtsango hatu donc abo ya permettre ndi mapesa de avancer ces projets iso donc avoye insahujo kodunga yao de une journée culturelle donc à la fois ka yinuje fanisha bon garju jo continuer ainsi de suite ça pour les ça kasina ndu ka orsi dia dasi hawasi assalamu alaikum njezambabia bo bese misada de namno ya hamba fait karjahna mtsango régulier au kana haina mwezi haina mwaha haina mwana chama tumba ndo fulani shao su profiter kanga bo evenement namno inu yekari kaza kana billet par exemple ye billet yaunji hena mndu mobonze ngu libo diero sujo hamba abo mndu momjini ya libe 20 € rambe kana abo mwana chama par exemple ya libe 50 € iliro ne seka banu sisi hakika ngana za nongo mana mndu haba mndu jisaidia nge wano msaidie donc yabo ze faida zo hena mno hiyo doka sushi dari mobilize rangali ya washashi harumasi si hao wenji mujere doka wenji tena
surtout wakofanya mbahazi maana ni mtu tufanya hazi yabo ngajokana kana uendara mwambie kana ngebido tuwe bia 50 euro hao donc uye ushida hangalia zinchida zai kangu jo buhane 5 euro ya jihar mwazen sabu ya participer ne tike yabo nge exclu tena donc shasu angalia harmona nyasika ngo fanya mbahazi reorganize hana namna hiyo ikaija par exemple ngarifanya evenement kangu video rifanye shahula sueser wonu wadzadza hatu wazewa hatu warisaidia mndu yarenge mahendu ikaungu shida yafanye yarisaidie beshori jumni kama hendu mavititi ngarjoka ngujukeda kaze menji yafanye ili rishide henamna yurido shida retia amba faida sino besikarjojo ka rishide rendele usone voilà tikautsabu lo harmwa umvau wa husu omlekezo zelikoli ne biblioteki na ndongoza saikaunga haziza saikaunga mombao mngumwende mwazifanye ribaki babi harmwa upande wa entretien au kamengo ni mweze tabu zirema okomori haku ikaunga sikitisha haku lazila zikawe diaspora ngwaendao wazifanya komori kando mwaho zelikoli do mwaho ze place publique mbali na mbali mabango na hizo ze biblioteki shahamwa lohula kwa tushinda wahifadhi zila wazivama zila hazi kawa mzifanya ngwazirantio zimengeha hata ilamba entretien alafu tena wajawa musani tena kabapiri mahamitsano haukume wardi tena wajawa mdemande ni tena yokarudi mfanye haziza saa tena mwede mwalekeze likoli kao mziwaha banka fikirika ya ye harmumva unumshindi mhaji simbabi danyo alohula yokabane kamfanya zinu shangele azimo ba warengerele wa entretien kenjema hata ishindezi zienshi au kamjashinda mwa hadisi harmumva u mwanamsho wangu Aisha kanza ya tekeleze fikira. Eh bien, on va dire que qui vivra verra. Hein. Donc, Djalira Mwambiane, nous sommes une nouvelle association. Donc, Karetuju a décidé comment ça va se passer. En tout cas, il y a coordination ilo Komori, ori hadisi sinao ranzi homadoni. Certains d'Asirotoa ou MAP, il faut ça c'est la condition numéro 1 parce que comme on a vu, s'il n'y a pas de confiance, ça sert à rien, ça va pas marcher, donc c'est pas la peine qu'on se casse la figure. Jusqu'à présent, alhamdulillah, Rwanoka wafanya jitihadi, Rwanoka il y a une confiance mutuelle. Wando warambia weze besoin, wando watsahema ingénieur, waje warifanya sa estimation, warenika ze besoin za hao. Jusqu'à présent, Rwanoka wo ngawoma sérieux. Peut-être même plus que nous parce que wando watabi hao wafanya uzijitahidi wando waripara oka wanonga mtungo siuha dépêchez-vous là on vous attend. Donc ngarjo mbaka jusqu'à présent en tout cas warone sokana ils ont l'envie et il y a la confiance. Maintenant est-ce que dans 10 ans ngarjo doit zakabala ritabi hao fanya likoli là, est-ce que dans 10 ans ngarjo hirantsirke ba ça pour le moment on peut pas le prévoir, mais en tout cas depuis 3 ans que nous sommes ensemble, alhamdulillah ça s'est toujours bien passé. Et il n'y a pas eu de dégradation. Ils ont aussi leur propre loi que voilà, s'il y a quelqu'un qui mène un rongoyo, eh ben, il va y avoir une amende ou il va être exclu à l'école. Donc il y a ce genre de choses qui a été mis en place. Maintenant, vraiment qu'on verra réellement de ce qu'il en est. L'Occident fait peur de nos jours, fascisme règne à bouffer oxygène dans mon ventre. La fin des miens sauf ma gorge, Eldorado n'est plus celui de nos pères, et Rémi devient pupille d'or aux yeux des orpailleurs, rêve se brise comme château de sable, l'Europe devient forteresse en guerre, rejette africain la mer, calcine sans papier autour insalubre. Ma siwa, trop longtemps loin de tes parfums, te respire au quotidien dans mes souvenirs, indélébile est ta présence dans mes sentiments, je t'aime, comme un enfant tient sa mère. 83, je t'ai quitté du haut de mes 10 ans sur un banc pierre, grand-père mis une prière. Voiture démarre, tu te cours derrière, avion décolle, atterrit sur Marseille. Dépaysé comme un indien dans la ville, repense à mon enfance dans la chaleur de tes bras. Déboussolé au cyclone de leur coup d'état, t'es vu souffrir, brûlant mon cœur comme le Khartala. Indépendance reste en travers de la gorge du coq, garde sa même mise, nous divise, faut qu'on se mobilise. Mkomori ngefaransa himaisha, na uomba nundanuja jebarua, sandetija. Sonana na maguja, aneleza, mashaka ya hosonga, mwanama, ishia, l'union fait la force, te laisse pas, noyé au fond de l'océan, les salacantes savent traverser les temps, pète, on fera briller nos rêves, masiwa, sasi, mawatwania, nasi.
marhaba wana maelezo he namna ya jao abasa ino ranjiar male bakia lararo la mpango hatu kanele bakia la mwiso lirja ukazakifu ukaze dakika rakazi ziwa sazi waswili ye tarehi 24 ya avril rai kabilibanu mhazizi lina 15 ngamjoka hoenda na ufanya journée culturelle ikawa mwikaza une journée de découverte de la culture comorienne journée kao yabonga bon sabhozinji joka ufanyishi hayabo nandrongozi njikao mzihanti zifanyishihe o sikunu tikanza armale bakialinu presente babi ye journée inu mrambi yo muhimu wa hayo neze hazi kaonga joka ufanyishi abantu owandu wajao ngwajua one ndongo hindrini ngwajua one twarabu basi ngwajua one ndongo za sawa tuparo ziona ye journée inu kanti je ye programme ya he journée enamna ya kanti no mahala ni joka ufanyishiha rihaji sibanu abonge ili wala waridunga wabasaini watukanza waje washinde wajue ejoka wa déplacer mo hao et le 26 avril 2015 ili waje wa mdungeni. Oui, donc oui, nous avons réfléchi à ce que devrait être journée à culture Radio Hanza représente. C'est vrai, journée culturelle, c'est quelque chose d'à la fois varié, abstrait et en même temps très large. Donc, réessayer avant tout de définir les journées, quelle image on voudrait donner de cette image ou de nous. Et le but d'une journée culturelle, c'est attirer les nôtres, les gens de chez nous, mais c'est surtout ramener les gens de l'extérieur, aussi bien des Français que des Africains, pour découvrir notre culture. Alors, nous avons longuement pensé, on ne voulait pas juste faire Wadahe, Touarab ou Béaba, non, c'était pas la peine pour nous. On voulait mettre quelque chose de neuf, accessible à tous, et qui montre nos origines, aussi bien françaises que comoriennes. Alors, nous avons passé à beaucoup de choses, puisque nous sommes jeunes et que nous sommes dirigés vers l'éducation. Donc, nous avons essayé de mettre en place quelque chose d'éducatif. Et donc, il y aura dans un premier temps, en début de matinée, une ouverture sur les enfants en bas âge, de 4 ans, 5 ans, 6 ans, qui vont faire des lectures coraniques, mais qui vont faire aussi des petits poèmes ou des chants, aussi bien en chikomori qu'en français. Nous avons pensé aussi à faire une conférence sur l'éducation, sur l'avenir des enfants franco-comoriens, donc en France, quelle est l'éducation qu'on doit donner à nos enfants. Il me semble qu'il est important. Donc nous avons invité des éducateurs et aussi notre cher Fondé Benjad, comme nous l'avons dit tout à l'heure, le sociologue. Puis nous avons quelques chants comoriens, mais aussi des danses, dont le biaya, qui sera animé par un groupe de jeunes filles d'une quinzaine d'années. On a aussi, comment ça s'appelle ? Le tari et le sambé, c'est ça que j'ai oublié, Samhan. Donc, il sera aussi animé par des jeunes garçons. Entre autres, nous avons des expositions qui montreront un peu la richesse et la variété comorienne. Nous allons présenter aussi des livres afin de montrer que les Comores, nous avons des écrivains, nous avons une littérature. Moi-même, je l'ai découverte pendant ma scolarité, mais je ne savais pas qu'il y avait des écrivains comoriens, figurez-vous, juste il y a 2 ans. Nous avons aussi des défilés qui concernera aussi bien les garçons, les filles que les mamans, où on va présenter en fait nos habits traditionnels. Ça sera accompagné de quelques commentaires par les enfants qui vont tout simplement expliquer que cet habit est de telle origine et qu'on le met à telle occasion. On aura évidemment nos célèbres activités comme le Wadaha, et puis on finira par le Touarab, qui principalement sera aussi animé par les jeunes, par les enfants. Il y aura des jeunes adolescentes qui vont chanter. Nous allons aussi avoir quelques personnalités pour attirer un peu l'attention et que les gens viennent massivement, on espère. Et puis plein d'autres surprises, on ne va pas tout dire, hein. Il faut bien que vous veniez découvrir cette journée. Donc nous vous attendons très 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 nombreux, Inch'Allah. Nous voulons faire en sorte que cette journée soit une réussite. Nous espérons avant tout qu'elle soit bien animée, qu'elle nous apporte quelque chose avant tout sur le plan humain, et puis si elle peut nous apporter de l'argent, évidemment, c'est ce qu'on attend. Je voudrais au passage remercier la mairie d'Arcueil qui nous a
qui nous a apporté aussi son aide, qui est toujours là pour nous. Donc nous l'avions pas dit au début lorsqu'on a parlé de partenariat et j'aimerais pas qu'on les oublie. Voilà, donc si vous avez quelque chose à rajouter. Maraba mwanamsho hatu hema elezo namna ya haja fikirikanyi kaunga mdudunga wa vasainu mshindi mrambushiwa na zila hazi kao wananyasi wahe yesha mashinu hazika ongwa zifanyao shatsena mrambushiwa mbabi hauri wamnika ni mbabi ila programu ila barnamaj ikao waihansi wajewa ifanye tarehe 20 na radaru ya avril mwazizi li na kume nansano afikirika ya baike kaja monesa ni vano mahalani evenement inu ngejoka ufanyishia harmwe 10 rue Henri Barbus 94110 Arcueil yabo nimsahau mwende ngamjore ngaye RRB msihe la place alafunga bo bus ngamjo kanga mdengawe bus yabonde 323 ngamjo siha armwae ngamjo siha hôtel de ville d'Arcueil alafuye salle wajoka ufanyishia zensabozinu ngiyo en face ne mairie ya Arcueil kanga mtsa winjwa maelezo ngamjo para zenambari bal nambali ngabo 0652 77 71 34 ngawe 06 50 61 91 22 hawe kanga mtsa winjwa maelezo harmazinu za abantu pia hausuze projet hausuze nsabozinu ngamjo enda harmwe 3w nyuma milima.com namna ilianzi hao de www.neoumamilima.com yonde site web ya heshama ya homji ngamjo hunda winjwa maelezo harmazinu za hambwa banu pia ngamjozi hunda yabo armae site web ya hiyo ikemwana Masadillah mzee bwana ngena kanza njeze ilirwa ulahana ukaze dakara kaziwa isazi wasili ilirwa unika watukufu kaori wallahi kibanu leo heni ulona kalima kanza lienjeze ndongora zidiwaza ya jua njeze ba marhaba meji mwana madhimu zaniba kiando kayanga mbushiro bahati njema uharumwa izen sabu kanga joko hendelea nami ye barnama jini jibi halisi amhambio kana bwandhi mamjenga funfu hanza hero banala insha Allah naam ngarnikao mzazatu madam mlinda ya rongoleo wananya walobanu ya rongoleo wanahe walobanu ya rongole shama ikange na makalima kanza njeze au ya rongoze wala mabani hahe kaongo arishilia wabasainu kange na kalima marhaba menji kambeshelo marhaba hakuna ni kwa mrongozini utekelezaba hayunu na hujuliza wanana mastari nane maulama ya dini na haina shababi nano watoto watiti walio wotijubano hajitekeleza masuala ya hao wajitekeleze edati yinu haruma shughuli waje waone mastar ya homjini nyuma milima mbankuyu mahsusani da mibzambo miparo mlinda mwenyenga mjuli haniho haisimu ya mama Sara Ivry Kukroni dans les zones haina bahano yani mrialiyo ganzo yajitekeleze haruma shughuli insha Allah taala biidhnillah alkarim kurjoka na mo nasino wana na haine mastari yako wana ganzo wajitekeleze wantipia marhaba menji wakati wasate insha Allah taala biidhnillah alkarim samjonje zambabe abo soni mwamamanguzo ya renga shamjo eshelezi wananyasi walokomori haku wananyasi walokomori ngo haku watungu hamba banu rilala risi hano kwa tujue kele ondu walio hono shangari watulizao zeroho ka izo wanzao ngasini zohoro honi shazibakisha na mtu mzima Mwenyezi Mungu pia de zifanya angebidio watulileze roho baka watulilaze roho ngizo makini wanti piango konyo moja bahi insha Allah Mwenyezi Mungu ujorifungulia milango yonti pia insha Allah edemba vikao tukwanzani weshelezi zikao banga waname kao ngo namnoma nimbabisha ati johanza kao maniwo wa orenti wa suluhu insha Allah. Naam, marhaba wanama makubali rijeri hadisi wazima harmwa mpango unu marhaba mwanama Asadillah mzee bwana Ben Sheikh Khalid ho kubali rijeri tanganye wazima riendese mpango unu amjumzanyi wande kaunga mridunga wa makatiano harmwa mpango unu kao nyujwa hele jina la diaspora ne maendeleo
ya ukaleo inu rikaenda ra uhadisi ndasina wanachama wa he Association des Jeunes Franco-Comoriens ikao wanu ala harmo mji wa nyuma milima ya Mbwanku. Wanachama ikao harmema hadisi hatu ya leo rikanda sina Rahim ikao wende raisi wa hele chama linu na mwana mshohatu Aisha Atwib na Gulama Lijae mwana nyasi Gulama Lijae rikapa dzimate na mzaza hatu Mlinda Mwinyi na mwana mshohatu Nadia Jamal nani mwana nyasi Maulida Ali waondo wakao rikao hadisi ndasina wa mwana chama wa he association inu shatse na rihundu ye bahati ne furswa ya ulahiki tena mwananyasi Abderrahman Musa ikao woyim shangirizi wahe shama ikao woyi hapuar mwae shama shambao association ARCBF shatena ye mwanachama wahe collectif des associations du Val-de-Marne ikao yojula le dina la 94 yabo ngarimbeshlan maraba makubali rijeri hadisi wazima na obeshla maraba tena wala waridungao makatiano hanzia za FM hiyo Komoro armoe 107.5 MHz nani kaonga mdudunga tena armoe www.rcm13.fr nani kaonga mdudunga armoe smartphone nani kaonga armoe zenzi ambal nambali kao news dunga new shinda mparisa ye RCM13 na mjuzani ya ukaya tarehe 20 na ndajaru ya Avril mahazizu lina 15 wananyasi ngwa mparaoni hawinji mwendema wasaidie msaidie maendeleo ya Komoro na ezentabo zinu ngajoho endelea hamade namna na tena mwambiani arimwa en face ya Hemeri ya Arcueil ijiundao armoe 94 110 Arcueil armoe 10 rue Henri Barbus yabo ngarimbeshlan marahaba na mmikanimiaji tena makati ya jao mkaudunga doa manga ne maendeleo mpango wa SM13 wakautekeleziwa ni Anvimdin Atumani.